Quelques paroles, quelques mots après la lecture de l'épître de Jacques au chapitre 3. La langue est si petite et se vante d'effets. Avec un peu de feu, elle brûle une forêt. Et quand elle s'affole, le corps entier supplie. Face au flot de paroles, il s'isole et se plie. Il n'est pas une espèce sur terre ou dans le ciel que l'espèce humaine n'arrive à dompter. Mais la langue, jamais nul ne peut l'enfermer, fléau insaisissable, poison intarissable. De tchatches en paroles, elle roule les airs, où elle prend ses grands airs méditerranéens. Elle sait être fourchue, et quand tout est foutu, se transforme en épouse et roule de plaisir. Trop souvent impudique dans la bouche des enfants, elle se montre, se livre, pour provoquer les gens. Souvent vénéneuse dans la bouche des grands, dans une course haineuse, guetter le premier rang. Mais quand elle se fait douce, qu'elle apprend à se taire, elle se fait tout à tous, garde les pieds sur terre. Quand elle chuchote un mot et allège un fardeau, quand elle se fait tendre, quand elle se fait attendre, la langue est une grâce qui guérit des blessures, qui sait faire une place à des mots qui rassurent. Elle te donne la parole, elle accueille les muets, te dit viens, c'est mon rôle, je peux pour toi hurler, dis-moi ce que je chante, dis-moi donc qui je prie, dis-moi ce que je crie, à quoi je donne vie. La langue est si petite et se vante d'effets. Avec un peu de feu, elle brûle une forêt. La langue est une flamme, un écho de ton âme. Fais-lui faire 7 tours et tu diras l'amour. Et comme chaque dimanche, choisis la vie.